Corre el tren retumbando por los hierros de la vía. Retiemblan los recios alcornoques que esparraman alrededor del troncón las hojas secas. Oyen las yuntas cuando el bicho negro silbando traquetea. Se morona un terrón y el humo riñe con las ramas de encinas que le enrean. Vosotros que huipa no sé onde, non queando los hierros ni la huella. Vosotros que asomaba las ventanas y vais las foscas y arrogantes esas, y las ondas colás con su regacho, y la tierra de labor, honguta y seria, donde rumian su pan unos gañanes del color de la tierra. Vosotros que atendéis a las lecturas, seis tan sabiondo de la ciencia, que quizás os larguéis de carrerillas y en romance hazañas extremeñas, que lo nuestro dejaron sin contárlas en después de hacerlas. Vosotros, los que vais dentro del bicho que huyendo retumba y traquetea, ¿no sentís al pasar junto por junto al mismo corazón de nuestras tierras algo así, como algún fuerte deseo que se changuen del chisme todas las ruedas para quedaros aquí, junto a nosotros, para endulzar una mijina nuestras penas, para rumiar nuestro pan y para empaparos en la sal del sudor que nos chorrea? Vosotros que atendéis a las lecturas sin quedar en los hierros ni la huella, que asina como el tren vais por la vida, retumbando y deprisa. Si no os podéis parar, meted para el bolso este cacho de libreta, y al pasar por aquí, mirad para el cielo, y el después para la tierra, y el después de mirarnos con cariño, principiar a leerla, porque ella sudirá nuestros quereles, nuestros guapos gorgorios, nuestras penas, ocurrencias muy fuertes y muy hondas, y cocinas muy dulces y muy tiernas. Y sucederá también cómo parramos los hijos de esta tierra, porque hicimos así hierro, humo, y las hachas, y el higo, y las higueras. Y también sucederá que seamos buenos, que nuestra vida es buena, en la paz de un vivir lleno de trabajo, y al dolor un vivir lleno de miseria. El miajón que llevamos los cactúos por bajo de la corteza. Porque somos así, somos pardos, del color de la tierra, los nietos de los machos que otros días triunfaron en América.